Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa nahnu 'ala zalika minasy syahidin wasyakirin, amma ba'du. Warajulun salisun, dan laki-laki yang ketiga. Istahwaza alaihi syaitan, telah menguasai alaihi atas itu rajul asyaitan oleh syaitan. Syaitan ini datuknya iblis, anaknya syaitan, ya. Syaitan itu anak buah iblis, jadi iblis komandannya. Iblis itu namanya Izazil. Syaitan ini ada 9. Yang 9 itu syaitan ini punya tugas masing-masing. Ada tugas syaitan untuk mencerai-beraikan rumah tangga. Ada tugas syaitan yang menggoda orang waktu sembahyang. Ada tugas syaitan yang ketika orang berwudu, ketika berwudu digoda oleh syaitan. Nah, anak buah syaitan ini pulang kuntilanak. Kuntilanak itu sejenis jin. Gendorowo jin juga, ya. Suster Nyesot, ya, jin juga. Nah, kalau syaitan tugasnya hanya menggoda, ya, hanya menggoda, membawai orang supaya jangan beribadah kepada Allah. Nang bisa mengganggu itu jin. Jin ini bisa mengganggu siapa? Mengganggu orang yang telah mengganggu dia. Kadang-kadang jin ini kada digangguin, awak diganggunya. Nah, yaitu orang beher itu ketaguran. Maka mun orang Banjar kepideraan. Nah, maka mun lagi halus kadang-kadang supaya jangan kepideraan, jangan ketaguran orang-orang yang makhluk halus itu. Kakanak itu biasanya ada, ya, yang tradisi yang kurang baik. Apa tradisinya? Diandaki harang. Nah, diculiti harang di sini. Mbah tuh je peninian tuh diculiti harang, jangan ditagur lah anak warik. Berarti abahnya warik. Nyambar kayak itu, Bang. Orang kada kayak itu dah. Orang mun kita orang Islam nih supaya jangan diganggu oleh makhluk halus tuh baca la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul hafal. Bima guna becudet kayak itu kayaknya
besi anak kena zaman Tuhannya kemana anak kamu pak yang diam di Pulau Penyangat sana, Sungai Penyangat, ada Sungai Penyangat kan tentang Sungai Jepun kan ya ada Sungai Penyangat di situ, Sungai Jepun, sungai apa lagi di situ Sungai Kubur, Sungai Perak ya, ini Pulau Sungai Penyangat di situ ada. Jadi tulak kena kata milian kena kamu panik kas tulak ujian nang mentuhannya kena anakmu nih haloi masih nih dicuritkan harang nih jangan diganggu lah anak warik itu nuruti aja kan anak orang kawan sekolah agama jangan nuruti kada payah no maaf kayak itu karena kebacakan aja bacakan nang apa kada hafal bismillah la yadurru ma'asmihi itu kada hafal bacakan walaqad tasapa sallallahu barangnya dengan sifat Rasulullah mudah-mudahan silah kata kada sanggup makhluk-makhluk halus ni mengganggu karena bila kepideraan lalu pakai nang anot pakai jenar jendak jenar sini abang aja kepideraan matan tapi dicok nang ano main bal ada tapi dicok main bal bukan kepidaraan tapi cok main bal nah sekong tapi dicok main menton kekuatannya mes siapakah tuh orangnya ada tahu kok udah pinandu lagi nih mendak orangnya ada di detang lah sakit kita aja uratnya tapi lah pilas jakong ini jelas mengkadang main ton main bulan masih salahnya mainan masih orang masih mainan astagfirullahaladzim orang mau nak main bola tuh kawadah nang genal sekali di wadah tuh lapangan ke situ tuh bawa bulanya kayak yang ini kenal ya. Jadi kan mau luput lagi nandang jangan bulan yang size 5 atau bulan yang size 20 biar kenal sedikit nah kada diulahkan sekelop juga kena cukup orangnya sekelop tapi haloi ulahkan sekelop juga pesuruh 4 bertanding kena dengan 4 bertanding manjat pinang kalau kota buka selawar fattakhadha ilmahu lalu dijadikan ilmahu akan ilmunya zari'atan sebagai perentaraan ila takasuri kepada memperbanyak bil mal dengan harta. Nah, digunakan ilmu sebagai untuk memperbanyak harta. Wah ini kan banyak ya, nang berkedok mulai berkedokan agama ini banyak. Jadi nang tukang apa? Jadi nang besurban, bebaju hirang, berjanggut tabal, berambut panjang, besi keris. Kudu nak nyambutkan orangnya. Besi keris itu bila diponokan keris. Lalu istilah kata tapi agama yang dijual belikan untuk mengumpulkan harta, menyambat istilah kata ayat Al-Quran haja kada tapat nang ayat wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun tawaja yuwaswi fi sudurin nas tasambat surah An-Nas tasambat surah An-Nas minal jinnati wan nas. Nah di mana itu ya, mun orang munduk ketahuan alimnya, mun orang munduk ketahuan alimnya. Ini salah dilihatnya nah dia di YouTube nih. Kau lihat di YouTube foto 3.000-an juga sudah. Ya. Yeah. Banyak nang mambil kau lihat Talimul Huda mambil nang YouTube foto pulang. Ada bau pada hawan aku.
Maka hati-hati kita dalam mencari ilmu. Jangan harta yang kita harapkan dalam mencari ilmu nih. Tuntutlah ilmu dengan penuh keikhlasan. Tuntutlah ilmu dengan penuh kehikmatan. Khidmat dengan agama, berkhidmat dengan guru, berkhidmat dengan para ulama-ulama. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang berberkah dunia akhirat. Ya. Kalau hendak kaya, jangan nuntut ilmu berulah kabun banyak-banyak. Mau hendak kaya, itu kan belum tentu lagi kaya. Kenapa maka belum tentu kaya? Karena berulah kabun itu belum tentu jadi. Nah, makanya nuntut ilmu ini jangan pernah terbisik di hati kita untuk menuntut ilmu ini sesuatu kehormatan, sesuatu kekayaan, ataupun sesuatu kemewahan. Tuntutlah ilmu dengan keikhlasan. Ikhlas tuh. Kalau kita melanggar juga di pondok pesantren, ikhlas nerima hukuman. Jangan ketika dihukum tuh muha tuh pecah 10 pecah muhanya. Kau ya tidak sembahyang subuh tadi, yuk pecah 10 muha. Terima kau kada sembahyang subuh tadi. Ya. Kenapa kada sembahyang subuh? Kada terbangun. Kada terbangun. Kenapa maka kada terbangun? Macam-macam mah. Macam. Nah, ketika dihukum jangan muha pecah 10. Sin sedih ya. Kenapa? Kada terbangun Pak. Ini kayak ini. Jalani nang hukuman itu karena ada hukuman, karena ada kesalahan. Kalau kada ada kesalahan, apakah dihukum? Dihukum kan? Makanya kalau ada kesalahan karena hukum. Ketika karena hukum, terima dengan lapang dada. Aku ini menerima hukuman di dunia ini karena aku salah melanggar peraturan. Lebih-lebih lagi nanti kalau aku nanti melanggar peraturan Allah, aku akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makanya supaya nerima. Ini jangan karena jentik sekali nerahnya. Nah, depan mau datang lagi sekolah sini karena hukum taruh siapa macal. Siapa mah? Macal, abahnya lo datang ada lo. Anak kutunya di rumah kada macal deh. Iya, dia mau di kelambu. Kelambu main handphone, jadi mau buat macal. Di kelambu main handphone, kada macalnya. Anak kutunya baik, mau dibulik deh di kelambu terus main handphone. Laparnya makan, bah lapar ke kelambu pulang main handphone. Misal kada macal di kelambu haba diam. Sekali ke pondok apa jam ke macal di pondok nih main bal terus. Main bal. Orang mun olahraga tuh bujur-bujur membanggakan pondok. Langsung kena berita di YouTube. Alhamdulillah anak pondok pesantren Darul Islah telah mewakili Kabupaten Indragiri Hilir untuk bermain bola di tingkat nasional di Jakarta. Wah. Ada juga kami kan istilah kata kan sekali bertanding marha Cina nama melatih kau. Siapa nang pelatih Indonesia tuh? Bima Sakti. Wah, Bima Sakti main kau ke sana gara-gara hebat pemain bola dia no. Ini pemain bola tuh orang ke situ bila pagi buka situ lo latihan napas. Ini kada kaca nang pecah bentengnya. Kan, mun ada nang harap pemain ton pulang juga. Salah satu istilah kata murid dari Darul Islah Desa Mumpa, wah, telah memecahkan rekor juara 1 ya bulu tangkis 1 inhale. Inhale jadi apa lah? Inhale. Orang Sungai Salak tuh memain ton nang di sana tuh di gedung-gedung tuh sekong dari menang. Bola tuh sekali disames kayak patir. Rupanya kawan bisi jurus ijab batastum jabarin pap katanya. Pshut di bola ya. Nang menang kes tuh aja tadi putus langsung ano. Rikit
tuh langsung putusan tampus kan tuh deh. Pakai nak iza batastum jabbarin. Dia tuh hanya tuh jenenah. Dikat lagi net manok itu tamanang. Bila nyamis sedikit kalah orang Sungai Salak tuh menton, bawa kata midahan pulang. Rupanya kawan bisi betu patir. Kada apa-apa bagus olahraga tuh. Mun ada nang wani juga bagus. Biar wani sekali, biar betinju sekali. Nyaman kena ku masuk akan ring ke Induan tuh TV One tuh. Nah setiap malam apa tuh? Nang bisa betinju tuh. Penyangaran yang itu tuh. Nang bekandang tuh. Smackdown ya. Tahan di anak Darul Islah, tahan dipukul, tahan dipahat. Wah. Dipukul kada mampan, dipahat kada mampan. Kalah orang Cina tuh nah, bebinya nang beban itu sebelah tuh nah, jaron di satu. Hei. Nyaman juga mun wani benar. Jangan kawan dihantam wani. Itu mun wani menghantam kawan hayam. Hah? Hayam. Pian tahu daun hayam? Tahu kan? Ada hayam tuh bila jagau tuh wani, bila masuk ke rumah, masuk ke raban hayam tuh, hayam jagau tuh nah jadi kan. Bila masuk wani lawan kakana itu hayam, lawan orang besaung nggak ada wani. Yang bagus bisa sekali unang main bal, ayuhan nak main bal. Tapi bagus main bal tuh kira-kira main bal tuh mendatangkan duit. Bila dimitih orang, bila orang bintih 3 hari orang kapanasan betis. Ada bacaannya. Tapi mau kau dibagi bacaan sini nih habis kandang kau timbi bintih. Ini kan ada namanya tuh pakaian tuh. Caranya tuh pakai nang Nissan Habang. Nissan Habang tuh jempih tuh dicatuk ke kan kawan nih. Ka anu nih, ka nih. Penyangarannya nih. Ladau. Plak. Pacah Nissan tadi toh, atau hantamkan lagi. Pokoknya 20 mana betis 20 kan. Bila ada gigi 6 tuh bingkok. Ya kan ada gigi 6 tuh kan. Sepatu tuh gigi 6, bila tekanan gigi itu bingkok giginya kene. Bila orang melihat bingkok gigi niku sepatu punya tuh hantam gitu. Bila giginya mau parata. Bila mau parata, ayo. Ini kada geger beilmu habis pecah nang ano lelungkang acan. Mana lagi tadi nih melihat lagi aku nih. Wa ta'azzuzi dan menjadi mulia bikasratil ittiba. Jangan juga hendak menjadi mulia supaya banyak diumpati orang. Ada weh ini bila orang banyak umpat hilap sedikit nang calon jadi nang anodara kan nang 2024 ini kan orang calon legislatif. Yadkhuluhu bi ilmihi, masuklah dalam ilmu itu kullu madkhalin. Ya, kullu madkhali, kepada setiap tempat masuk itu raja'a, dengan harapan ayak dia minat dunia, bahwa dapat memenuhi ia rajul minat dunia daripada dunia. Nah, ini maka hati-hati kita ya, maka hati-hati. Siapa nih? Waalaikumsalam. Di pengajian. Ya, oke, sehat alhamdulillah, sehat. Ya, maaf lah. Lagi pengajian ya. Iya, masih. Pengajian tengah malam. Ya. Orang Betara, beliau ini baulah bibit Pinang Betara tuh tungkal.
Pinang Betara atau di Betara tuh, kecamatan Betara tuh banyak pinang, maka terkenal bibit pinang Betara. Sekali tanam sini sama pinang sini. Orang tahu bakalah pinang Betara aja. Betara tuh sangkanya di Jakarta sana pinang Betara tuh tungkal. Nah, banyak di situ orang bertanam pinang. Pinang Betara tuh kalau di tanah sana tuh segini tingginya sudah berbuah. Pinang Betara karenanya tanahnya tanah liat. Tanah liatnya pula itu bercampur dengan banyu masin, maka bagus pinangnya. Kalau kita sini tanah liat tapi bercampur banyu hambar, zat asamnya kuat, sehingga situnya berbuah. Sehingga situnya berbuah, jujur kan? Nah, muka di sana tuh makanya bagus karenanya tembus ke laut namanya. Ke laut, karena di laut lepas itu kan tembus ke laut, jadi tanahnya tanah apa? Tanah nang liat, maka ditanam pinang Betara tuh, ini sudah berbuah. Karena zat asamnya kan ada, andih kita zat asamnya kuat, maka sehingga situ hanya ada 10 kali berbuah mucung itu pinang kita. Wahwa ma'azalika, dan dia serta yang demikian itu yudmiru fi nafsihi, menyimpan di dalam hatinya itu annahu indallah, bahwasanya indallah di sisi Allah bimakanatin, mempunyai kedudukan la tisamihi, karena memakai ciri bisimatil ulama, dengan ciri para ulama. Maka banyak ini sedikit-sedikit ustadz, entah di manakah sekolahnya, entah di manakah istilah kata silsilah ilmunya, sedikit-sedikit sudah dipanggil ustadz. Banyak ini itu sudah nak yang itu bejunara indah nang tahibat sedikit pada orang besusurban, ya kurang ustadz sudah sekalinya buntat. Buntat. Nah, ini banyak nawah ini sudah. Ustadz itu bukan tanggung-tanggung, dia harus mengerti dulu, ya mengerti masalah akidah ilmu yang tentang masalah akidah tauhidnya, tasawufnya. Tasawuf itu pulang dalam kitab dijelaskan, tasawuf itu ada 4 macam tasawuf. Ada 4 macam tasawuf. Nah, kita kadang-kadang tasawuf itu kau belajar tasawuf, belajar tasawuf kada tahu bahwa tasawuf itu terbagi kepada 4 macam. Ada tasawuf itu yang pertama yang namanya syar'iyyin. Syar'iyyin ini tasawufnya itu untuk menjaga mata, menjaga telinga, menjaga mulut, menjaga anggota tubuh. Ini yang dinamakan tasawuf syar'iyyin. Belum lagi nang ke hati, anggota dulu dijaga. Maka mata jangan terlalu memandang kepada nang maksiat. Maka kita mata apabila kuat memandang kepada maksiat, hafalan itu lekas hilang. Hafalan lekas hilang. Imam Syafi'i itu biasa 500 hadis sehari menghafal. Ketika melihat apa? Melihat betis bebini nara, melihat betisnya nara, 250 hilang hafalan. Mun kau bukan melihat betis bebini lagi, nang duduk intang nang mana tah, duduk intang jembatan situ bukan betis bebini lagi. Kalau bebini itu nang bepalukan di situ, nang ada bebaju nang dan nang tersingkat sedikit, seluruhnya bisa kau lihat di situ. Kau orang situ makai berkacamata hirang. Jadi berkacamata hirang tadi kenapa maka berkacamata hitam? Tidak sanggup aku melihat keindahan dunia ini. Katanya masya Allah juga tapi melihat. Aku karap main taikan dari paret 2 sana tuh intaikan lihat no. Lihatkan kau bisa nggak ada melihatnya dari jauh tuh, melihatkan aja. Nah, mau aja bila ada bebini yang situ duduk, mau aja. Apa hafalan?
Makanya Imam Syafi'i ngadu, Imam Syafi'i karena kada hafal lagi 250 hadis tadi, lalu syaqautu ila waqi'in su'al hibzi fa arsadani ila tarkil ma'asi. Makanya tasawuf yang pertama itu tasawuf syar'iyin. Itu syar'iyin ini untuk menjaga mata, telinga, apalagi hidung, ya, tangan. Ini khusus anggota ini dulu. Yang paling payah dinasihati mata. Tangan bisa berdiam, tangan berdiam. Telinga tutup bisa, tapi mata melihat yang itu, astagfirullahaladzim. Tapi astagfirullah masih astagfirullahaladzim. Bukan banyak astagfirullahaladzim itu bukan bertaubat, astagfirullahaladzim ganalnya aja. Bapak ada hilang hafalan nang jurumiyah itu. Hafalan jurumiyah hilang. Ini mana nang dulu nah hafal jurumiyah itu mana dulu nah? Anakku coba dulu. Inya tuh istilah kata kalau sudah hafal tuh harus dicoba. Ya coba. Enak lah dicoba kan. Engkau inanya mah hafal itu. Inya ini hafal dari pangkal apa dari hujung? Pangkal. Tak ada. Tak terima hafal di pangkal. Orang hafal dari babun mahfudatil asma. Itu nang baru hafal dari babul mahfudatil asma bawa ke pangkal sampai babul kalam. Tak ada, tak hafal belum tuh. Orang Melayu tak hafal belum. Kalau al-kalamu huwa lafzul murakabul mufidu itu nyaman macam membaca Yasin. Macam membaca Yasin. Coba dari babul mahfudatil asma. Ya. Kami sanggup 50 seorang pulang. Kita keluarkan duitnya le. Tapi dari mahfudatil asma ya. Dari mahfudatil asma sampai kepada bab kalam. Kau berapa? 50. Aku 50 Jona. Ada cakar sanggup. Ada cakar sanggup. Kalau nyebab dari al-kalam huwa lafzul murakabul nyapal. Tapi kalau dari mahfudatil asma bila kada bukanlah hafal kamu jar kami pulang. Jadi mahafal itu dari pangkal lawan dari ujung. Kita sudah hafal yang di pangkal dari ujung pulang, diurut pulang anunya tuh babnya, babul mahfudatil asma, babul munada, terus ke pangkal. Nah itu baru dikatakan hafal. Kau nak buah kondo lu kayak itu hafal aja kau dari pangkal sudah kada hafal aja kok. Mana pulang ya babul mahfudatil asma. Nah jadi kayak ngomong ngontak aja di dia kan ternyata sama mun babul kalam al kalam huwa lafzul murakabul bin munim itu nyaman babul munada nyaman masih itu dari pangkal babul muftada babul istilah kata nang nyaman babul fa'il al fa'il huwa lafzu gampang itu aja repot ya Gus Dur. Coba dari babul mahfudatil asma al mahfudati, wah itu baru ingat lagi aku dulu dah hafal Ustaz aja aku belum nanya kepada dah hafal belum. Kau tanggung jawab tuh di hadapan orang banyak loh bujur bagi duit ya kemarin bagi tanggung jawab mahafal adalah anak-anak darul islah tuh sampai ke Jakarta bahasa tuh ada Pak Kiai aja hafal sudah
Hafal jurumiyah belum? Alhamdulillah. Batu imriti pulang. Ya tak? Imriti pulang. Bila kada hafal imriti nyetor lawan aku. Mungkin kada hafal lagi juga. Tapi aku pernah hafal. Kalau orang yang pernah hafal, istilah kata jalan itu memang pernah kulalui, meskipun jalan itu tidak pernah lagi kulalui, tapi aku masih ingat di sini batas-batas kota itu. Ya. Kau coba kena lah, kau tuha kena 10 tahun kau kada kamumpan pasti kau ingat. Oh sini nih tentang kuburan dulu nih. Oh sini tentang kau ingat, meskipun kau kada suah lagi, perubahannya tuh banyak. Kayak itulah juga aku kau imriti kau istilah kata kau baca, aku pasti ingat masih. Bila kau baca, bila kada kau baca ini, aku gini kada ingat juga. Ada sudah imriti ya sudah. Belum. Tahun dulu maunya bila kiai itu datang pulang, ada yang khatam imriti. Ada Pak Kiai, ada saya kong jadi dia menjawab di antara yang banyak nih. Ada Pak Kiai, nah ya Pak Kiai ini mantap juga nih. Marah saya kong tuh handalan. Yang penting tapi dan jurumiyah jangan lagi gitu. Ada aku pulang jurumiyah, oh jangan. Nah lain pulang jurumiyah harus hafal. Makanya kami Bapak dia orang Kiai itu ketika istilah kata sampai babul nakirah, aku kalau sampai babul nakirah tuh aku udah sanggup hafal. Karena cobaannya banyak. Cobaannya tuh kadang-kadang bebinian. Di babun nakirah itu menghafal alfiyah itu, aja kiai itu kan juga payah di situ aja. Babun nakirah itu tuh cobaannya banyak. Ya, itu sudah ke kawannya aja tuh. Ya. Nah, kalau sudah alfiyah itu kan qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Nah, musallian ala nabiyil mustafa. Anda ada hafal, kamu ada hafal? Melihat kitabnya gini kan wah belum salah. Iya. Imriti di lapal. Ada jual imriti sini? Ada lah. Tukarkan nahalo itu aja dulu. Tukar surang nahalo. Hafal. Marah kada anu dulu. Marah kada paham. Yang penting hafal. Kau paham lagi berarti? Kada dok hafal nerah. Hafal berang. Paham kada? Tapi paham itu kan Allah nang beri. Allah nang beri. Nah, kenapa? Karena kita cangkal dan tugul menghafal tadi itu Allah nang memberi. Nah, anakku hanya aku takune, aku hafal apa kau sudah? Hanya 30 bait sulam mubtadiin. Jadi ya menjako. 30 bait 10 aku aja sa minggu mahapal sulam mubtadiin tuh. Nang sulam tadi itu sama dengan jurumiyah. Nang istilah kata nang bila ucapan sudah dipaham, maksudnya jelas namanya kalam, bahannya kalam itu kalimat, macamnya 3 mesti diingat. Pertama isim, kedua fi'il, ketiga huruf qaul yang hasil. Sama lawan jurumiyah. Sama. Cuma bahasanya bahasa Indonesia. 30 hanya aja hafal. Ya diam je kok 2 bulan 30 ada apa-apa sebulan tuh hanya pengenalan. Ya kok hafal. 2 buting sehari menghafal. Jadi kada rugi dikirimi duit. Nah, kenapa? Ayo aja, ayo ha. Jadi supaya ada hafalan. Mereka kada paham, penting hafal lo. Paham Allah nang beri. Paham Allah. Al-Quran berapa dia hafal dah? 50 ayat. 50 juz ya. Mai. Nang mana-mana Al-Qurannya. 50 juz tambah pulang ayat pulang. Aduh, padahal ajaran orang sesat di pondok pesantren Mumpa telah bertambah menambahi Al-Quran 50 juz. Ya. Viral guru-gurunya viral.
Ada nah hafal ayat Quran ada. Anu juz amma hafal sudah. Ya, ceh tasawuf lah aja. Aku tak hafal aja. Udah nak nyambet. Ada yang hafal ya sudah. Juz amma ada yang hafal ya sudah. Ngalih pian mau kada hafal karena bulik menjadi imam tarawih. Siapa karanya dol ya? Jadi imam dol. Udah hafal. Lawasnya kau munduk dol dia kada hafal. Kan ngalih. Jadi karena bila bulik suruh orang jadi imam, jadi imam. Bila sahbihis kada hafal bentai ayat handap. Kada apa-apa, kenapa jangan mau sahbihis? Panjang benar tuh mengetar betis dah. Ya, mau wawat ini wat zaitun, kada apa-apa. Nah, ini hafal lah sudah itu tah. Juz amma hafal dah. Maunya tahun dudi hafalan juz amma tuh dihafali. Karena 3 tahun karena bulik kalau kau jadi apa? Jadi imam tarawih. Siapa imamnya? Anakku jadi imam dah. Siapa? Si Samsul. Ya. Maraha umpama Samsul. Lalu pun yang tarawih di belakang pun juga misalnya ada yang diguntung kalau kolah. Nah, ini Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa HP di sini kan? Wah, tinggal nurutin ada padahal HP-nya dipasang sini. Oh, mak bacaannya macam nang istilah kata Imam Masjidil Haram. Allahu Akbar. Wah. Sekalinya HP rupanya. Membacanya ayatnya, oh mak tak guring-guring nanti belakang tu dengarkan mak. Oh mak nyamannya si Samsul baca. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Waduh, kayak di Masjidil Haram. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah. Nang di belakang pun juga nang dia bebinian, umma abang. Abang. Mungkin yang itu bengajinya karena jujuran 35 aja diam. 35. Sama wan orang 35. Kan bila boleh itu barang kami bangga. Bukan bangga tuh hore-hore kada. Alhamdulillah rupanya anak munduk di Darul Islah. Alhamdulillah boleh sanggup jadi imam. Sanggup jadi. Jangan tetap tasawuf aku marah kada, marah orang, marah nang tuha-tuha. Nang tuha-tuha nang Bismillahirrahmanirrahim. Nah kayak itu kan usah lagi jadi imam. Uyo, hidin Allah. Senyukar beli gitu. Kau nang sadap-sadap nang anom-anom nang asam urat kada, nang kolesterol kada. Allahu Akbar. Wah, sadap gitu. Nang di belakang pun juga maju. Ini kadang-kadang marah nang tuha-tuha aja. Sia nang tuha-tuha juga. Gelitiran hidin ah. Nah, aja hidin gelitiran ah. Jadi imam tuh bisa gelitiran kau uyuhan Tuhan. Allah Akbar. Nah Allah. Ini uyuh udah. Sekali nang rokok tuh tidak krak. Bukan salah rapid, awak hidin berbunyi. Sakupan berbunyi. Engkau kan semangat masih, anom-anom masih. Oh, itu mendian itu kena sekali bisa nambah muncul jangan pulang istilah kata kada muncul marah aku tasawuf aja aku diam di rumah aja. Itu salah itu tuh kena jadi di kampung kena maju bila orang ada ajan awal azan asar kayak ini bunyinya ajan maghrib lain lagi jadi bingung orang mendengar siapa nak ajan nak doris lah tuh ama aja ini anak ajan aja 5 macam bunyi anak ajannya 5 macam. Pertama nak STTP, nang kedua nak NTP, nang juga nang asar, nang maghrib industrial, maghrib nang bunyi industrial. Nah isya Metro TV, subuh ada bangun lagi. Nah, makanya dia pasti nang sudah Allahu Akbar Allah.
gaya nang di di Mekah. Allah, itu orang takajud itu. Biarnya takajud di rumah om. Dengarkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takajud idin. Menyahadrat aja menyahadrat banget. Nah, menang saduh syahdu subuh tuh. Nang ini kadang-kadang subuh syahdu benar. As-salatu khairum minan naum. Ummah. Sesuai wan irama narik salimut. Coba nang subuh tuh gaya di Mekah tegas. Nah, karena sudah nang Zuhur, Asar, itu kada tegas lagi, itu gaya nang lemah lembut. Hayya 'alas shalah. Wah, kan lemah lembut. Itu Asar. Jangan itu, kalau subuh bantai tegas. Hayya 'alas shalah. Pokoknya bangun orang langsung terbangun. Kajut orang. Supaya orang bangunkan orang. Subuh esok pacul orang mek. Pacul orang mek tuh. Kadang kau tak kuring lagi aku aja. Bagus itu tuh. Nah, dihafali ajan tuh nak SCTV. Nonton kan ada kok. Nak Indosiar. Nah model ini kadang nonton aja. Nang dihafal itu lagunya tuh Pak. Lagu nang apa? Ku menangis membayangkan betapa kejamnya itu. Urang nah ketika nang hayya 'alas shalah. Wah, itu kan di Indosiar model kayak itu. Ya paling supaya kena bulik tuh SCTV. Nah, karena pulang dibalik pulang. Nah esoknya Indosiar tuh dahulu pulang. Jadi oh my jana orang kampung tuh azan inya tapi jangan Zuhur lain, Asar lain, Maghrib lain, subuh lain. Samsul jurang. Nah, Samsul itu barang kehebatan awak. Ada nang kada hafal ajan dah sini. Kemarin siapa nang menang mana? Nang bertanding ajan tuh siapa nang menang? Ada aku dengar lah. Orangnya nih. Hah? Orang untung ya? Nang menang bepiala, kau piala tuh tanggung jawab di rumah. Maka bepiala tuh guru-guru di monduki piala tuh tanggung jawab. Tertulis di situ menang lomba ajan pada Muharram 1444. Dia suruh ajan di rumah kada bisa kena puasa. Piala ada tuh nang kenal tuh piala siapa lah? Umar. Tuh nang tuh semuanya menang lah kok piala bergilir ta. Nya 3 tahun hanya dapat bilanya terus menang 3 tahun hanya dapat mambil. Dekatnya tahun dulu antarkan pulang jadi piala bergiliran. Nya kayak itu piala bergilir tuh bila 3 tahun hanya jadi piala tuh milik sendiri ditabusi kayak piala dunia itu kan bila Brazil terus 3 tahun Brazil ambil emasnya tuh kan kayak itu kira. Ini kekisah nang Jurmiyah bang tadi nih panjang jadinya. Nggak maka aku tuh bisa terkait itu bisa kata ingat lagi orang kitab. Anu lain dulu Jurmiyah tah pakai anu lain juga pakai nang apa lain pakai piala ya juga ada ada bapak ada piala ada bapak duitnya 100.000 kan 200 oh duitnya tuh habis kah ditukarkan kita pak habis tukarkannya paket. Aduh kalau kau tukarkan paket orang duit tuh dibagi perguruan tuh dimanfaatkan tukarkan ke kitab kah
tukarkan ke selendang ka, ingat kena kau ni dulu ni duit berian ustad siapa tuh watan ya, watan. Nah ini untuk watan begini dulu. Nah tukarkan selendang ka, tapih ka, ada ingatan. Nang ini duit nang ustad dulu tukarkan ke paket, habis tak kena TikTok. Aku tuh medahkan darah, memadah supaya atau tukarkan kopiah kah? Kopiah tuh bila dibawa betanik manang pulang awak. Nah itu. Mana tadi nih? Ingat lagi kau melihat nih. Nah, watarassimihi dan meniru birusumihim dengan bentuk-bentuk ulama. Ya, jangan, makanya hati-hatilah, hati-hati. Maka inilah yang kita baju polisi kita kada boleh makai. Bujur lah. Pakai hapian wani baju polisi itu. Berjalan hapian. Ke Sungai Salak tuh 20 kali berjalan. Polisi mana aja orang tuh. Nah, rambut dipotong juga kayak yang polisi. Nah, baju lipat ke sini kayak brimob juga. Tapi mun ketahuan polisi aslinya, oh polisi gadungan, kena tangkap ya. Makanya polisi itu bajunya aja kada boleh dipakai. Makanya baju ulama itu, makanya ada spesial ulama tuh berbaju. Apa baju ulama itu? Baju nih, jubah. Syekh Abdul Qadir Jailani, Imam Ibnu Mubarak memasangkan jubah apa? Jubah putih, jubah kesupian ya. Jubah. Kalau Syekh Saman Al-Madani yang memasangkan jubahnya siapa? Nah, memasangkan jubahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Makanya ulama-ulama besar itu dia punya semuanya tarekat. Kayak tarekat cabang, tarekat nang asal itu ada beberapa tarekat asal. Tarekat asal itu pertama tarekat Sajaliyah. Imam Ibnu Hasan As-Sajali. Ya. Itu punya amalan apa? Amalan salawat beliau, Allahumma salli wa sallim ala nuriz zati. Nah, itu salawat Imam Sajali. Diamalkan salawat itu, insya Allah zahir dan batin kita akan bersih. Kada panjang deh. Salawat Nur Zati ngarannya ya, Nur Zati. Itu amalan yang punya salawat itu siapa? Yang punya salawat itu Imam Abu Hasan As-Sajali. Maunya dihafal gitu tuh, karena panjang. Allahumma shalli wa sallim ala nuriz zati wasiril asma. Wasiril sari wa bisaidil asma'i was sifat. Itu cuma ya. Itu cuma salawatnya. Salawat Imam. Ada juga salawat nang salawat nang lain lagi, salawat mafatih. Salawat mafatih itu Imam Abu Bakar As-Siddiq. Lain Abu Bakar Siddiq. Nah, cuma digelar As-Siddiq di situ, tapi gelar beliau adalah Syamsuddin. Syamsuddin, beliau itu adalah ulama yang sangat terkenal dan kewaliannya yang sangat tinggi. Maka pada ketika Syekh, lupa aku ngarannya, Syekh itu tulak ke Makkah. Ketika tulak ke Makkah, setelah tulak Makkah, tulak ke Madinah. Ketika tulak ke Madinah, Habib ini tadi toh, Habib Abu Bakri namanya. Ketika di Mekah, aku lupa ngarannya aslinya tuh ya, cuma gelarnya itu Syamsuddin, panjang gelarnya, Maulana Al-Alim Al-Alamah Syamsuddin. Nah, ada ujungnya masih. Ketika ke Madinah, rupanya Syekh nang dari apa tadi, dari Yaman tadi tuh melihat ada beliau. Ketika ada beliau tuh sedang mengajar. Ketika sedang mengajar itu, ya sedang mengajar, ternyata terlihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedang duduk. Beliau melihat Rasulullah itu sedang duduk dia di tanpa sini. Setelah selesai pengajian tadi itu, Syekh ini tadi itu mendatangi di situ, langsung mencium kepada kakinya tadi itu. Kenapa maka mencium? Rupanya di situ Rasulullah duduk. Makanya karamah Tuan Guru Ijai yang sangat besar, salah satunya beliau pernah ketika sakitnya itu, ketika beliau sakit parah, tidak bisa bangun dan tidak bisa lagi bergerak, tiba-tiba beliau mengimami sembahyang asar, tiba-tiba beliau
mengajar, rupanya Rasulullah meminjam jasadnya Tuan Guru Ijai. Inilah karamat Tuan Guru Ijai. Makanya Tuan Guru Ijai itu kadang-kadang kata Tuan Guru Ijai, Rasulullah berduduk di tampahan. Memang ada ceritanya. Tapi ini orang-orang yang istilah kata apa? Orang-orang yang sebahagian yang ilmunya kada sampai, iya juga aja. Pakai iya juga kan, ini ngaleh. Nah maka itulah istilah kata ya, para habaib itu ada. Makanya ada istilah salawat mafatih, 5 uqlika wal khatim 5 sabak ya. 5 sabak. Nah itu amalan itu tuh, siapa orang membaca amalan itu 70 kali ketika mau tidur dan tidurnya tuh wudu membaca sunnah fatih ini, maka dia akan bertemu siapa? Bertemu dengan Rasulullah dalam bermimpi itu. Nah tapi dengan niat yang ikhlas lah, membaca 70 kali membaca anak goreng. Nah salawat mafatih itu kan ada 5 ublika tuh. Nah itu salawat punya siapa? Salawat ya Abu Bakar As-Siddiq. Artinya Abu Bakar As-Siddiq cuma Abu Hasan Abu Bakar As-Siddiq ya. Dia digelar As-Siddiq karena pangkatnya tinggi. Maka oleh sebab itulah ya. Nah kita nih mendapat bertamu dengan Rasulullah itu kan yang sudah dijelaskan di Simtud Durar nih kan. Banyakin salawat supaya bertemu dengan Rasulullah. Nah maka hati-hati berpakaian para ulama. Maka ulama itu dia ada pakaiannya. Mungkin kita kada ulama, jangan tapi nak memakai pakaian ulama, pakaian aja nanti kita. Karena tasabuh, yang emas itu tetap emas, yang kada emas itu meski kau pakai yang apakah kada emas. Maka aku heran kadang-kadang lah, ada orang di acara tuh berpakaian. Berpakaian menitungkal tuh kau lihat menhaulan pisin ulama kenal ha. Tapi duduknya pinjong, dipinjong duduknya. Kenapa? Baju hana harat lamanya ada juga santai aja. Maka sebagian ulama tuh ada yang model santai aja pakaiannya ya, kada mau berbulang kayak tuan guru yang di Berabai kan, ini santai pakaiannya kada depan kada tapi berbulang dah. Ditanya Hidin kenapa kada berbulang, uji Hidin aku melihat Rasulullah kayak ini. Nah makanya jubah ada istilah kata nang berjubah juga bagus, pakai jubah tuh ya. Nah jadi di ulama itu nang bagusnya amalan para ulama dipakai. Ada juga ulamanya nih nutupi supaya aja jangan ketahuan dia para ulama. Dia pakai celana jen, pakai baju jen, pakai topi koboi, tapi hatinya murakabah dengan Allah. Hatinya murakabah. Maka ulama-ulama di Jawa sana tuh lihat pakaiannya. Gus Bahar, kayaknya dah sempurna. Itu jangan macam-macam ahli tafsir dunia tuh. Ahli tafsir dunia. Bukan Asia lagi, ahli tafsir dunia. Ini sudah mundok ke mana? Mundok di Jawa ya. Surat Mbah Maimun Zubair, Gus Bahar. Hafal Al-Quran, kayak ini ya, bajunya baju santai ya, santai. Nah, kita jurumiyah aja hafal sudah 5 selendang dah. Wah, nyari jurumiyah hafal kita sudah selendang 3 sudah. Nah, sini sabutin, ulang sabutin, berjalan. Mendapat dipimpin pulang, pimpin supaya jangan gugur ke paret. Saja kami memang kada ulama, tapi kami memakai baju ulama biar berbau ulama. Bagus berbau ulama, asal ulama jangan berbau ha. Wal mantiqi ma'a taqalubihi, dan pembicaraan serta rakus alat dunia terhadap dunia zahiran wa batinan, zahir dan batin. Makanya dunia ini hati-hati dengan dunia inilah. Dunia ini memang isinya 3, tapi yang 3 itu menggiurkan kepada kita, menggiurkan. Wanita, tahta, harta, menggiurkan yang 3 nek. Melihat bebini itu aja kita beliur melihat.
Nah, mulai. Nah, bila ditolak oleh bebinian tuh, lo sedih lah lo. Tolak oleh bebinian, apalah kau? Anak pondok Darul Islah. Nah pula mana aku sih, ada apa-apa. Jadi itu tolaknya kayak itu, ada apa-apa. Lalu mana bernyanyi awak kan, jika kau bertemu aku begini. Nah, kadang-kadang tuh hanya bebinian tuh, belum harta lagi. Ketika kita kada bisi harta, lalu hendak kita bisi harta, tergiur kita dengan harta lah. Maka harta tuh boleh berisi banyak, tapi jangan sampai terletak di hati. Nah ini harta tuh kadang-kadang terletak di hati. Tak pikirkan benar isok malapuh neh. Banyu pasang dua kah? Tak pikirkan neh. Tak pikirkan rumah nang belum talah lagi. Tak pikirkan. Coba lihat kambing. Coba lihat nang istilah kata nang hewan-hewan tuh. Harimau tuh haratnya bulu. Rumahnya harimau udah diharat pulang. Soalnya harimau berpikir, aduh ya harimau, ya apa nih mau ulah anak rumah. Nah itu hebatnya harimau. Hari ini makan harimau, esok jari pulang. Makanya kita nih lah, ini kadang-kadang rumah kada talah terpikirkan benar. Nah aduh rumah belum talah lagi, nior turun. Ya nior tuh turun, sawit turun, misalnya. Terpikirkan rumah belum talah. Maulah rumah tuh talau bergenal. Hendak kayak orang juga, bukan ada kayak orang saat aja kada sadar. Ujian nang makau nang bini motor pulang toh, nang tang sini jangan nang bini kena jendela ya, nang tang sini pasang AC ya. Nah di sini nanti kamar mandi, nah, di sini pula kamar, nah, di sini bikin anu gini. Oh mbak, pusang palakian, pusang. Hendak melawan, kau aja masang. Tarai mana. Sekali juga kau bepandir. 10 kali nyaman jawab. Bidanya kalah sudah. Atau senjata binan. Bidanya kalah. Kita belikan aja mah nenek yuk. Jangan. Geretaknya awak. Mbah sudah. Kau macam-macam. Bebinyan geretak awak. Nah. Terdiam benar ke awak. Beruku aja ya. Beruku tuh kan juga kada sadar lagi putih nang besungnya tuh natano. Oh bebinian ini dasar dahsyat. Suwai Nabi mendahkan wanita harta tahta. Maka supaya jangan dapat tahta tuh jangan sekolah tinggi. Jadi bila orang istilah kata mun orang pondok nih karena jadi DPR karena jadi bupati kah sekolahnya kan tidak. Jujur kada. Bapak kau ada ijazah no, ijazah S1. Dia kan kayak aku, nak jadi bupati, kada kawa. Ijazah S1 kada bisik. Ayo, bisa Ustaz ya, ijazah nang aliyah. Apa ya aliyah bener lah. Jadi muntahtang itu gampang makalinya, tapi nang paling alih itu bebinya nih, Pak. Makin sudah kena nikah pulang, melihat pulang bini orang tuh. Oh, mak lilih liur awak. Melihat bini orang lilih liur, tapi hati-hati juga kita lilih melihat bini orang, jangan-jangan orang lilih juga liur melihat bini awak. Artinya hayu-hayu kau hati-hati lah, hati-hati kau melihat bini orang mak lilih liur, sekalinya orang melihat bini awak lilih liur juga. Kada disangka yang itu dijadikan Allah. Kalau kita ni kada nafsu lawan bebinian tidak kada rame dunia ni. Kada rame. Tidak ada istilah kata-kata cinta tuh. Cinta tuh 5 huruf, tapi 5 huruf itu bisa membahagiakan orang. Orang nampang ulir pun bisa rajin begawi. Tapi kalau ketika sudah nang 5 huruf tadi menyakitkan, dalam kamar diam lagi. Paling-paling mula status beginilah rasanya kalau disakiti. Pahaza wallahu alam bisawab sedang. Dah ini berapa dah? Oh belum jam 11 lagi. Belum jam 11. Pahaza wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin bihikmatika wansur alaina ya rahmatak ya zal zalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.